баксалаштар. Хәтергездәме? 2019 елның 7 апрелендә Бай бакса программасында кулыңдан туган конкурсын игълан иттек һәм тәүге оста белән таныштырдык. Бүген без тагыла Өфе районы Зубов авылы Рәмзил агай Фәйзуллиндарда. Һаумыгыз Рәмзил агай. Останың эшен калдырып йөрибез инде бит менә шулай. Рәмзил агай, кул артыгыз бик җиңел булды. Бер мизгел эсендә Башкортстанның төрле районнарыннан 20гә якын останы күрһәттек. Ул бит әле бакса эшләре арасында гына күрһәтәбез без уларны. Әле ноябрь. Һезнең тормышта, бакса тормышында нинди үзгәрешләр, нинди кызыклы хәлләр, нинди уңышлар булды? Уңыш бик күп булды. Алмада уңды, картофта уңды, барагала груша, слива, сия. Кая коерга урын тапмадык инде. Бирмәгән кешебез калманы. Тәбигать шартлары яхшы Үзең дә тырышмагаң булмай бит әле. Үзеңә тырышырга кирәк, эшләргә кирәк. Эшләмәгән булмай. Баксаның эше күп бит инде. Эшләргә вакытыгыз булдымы? Менә мин күреп торам, гармунга күз төшкән. Быел байрамдар күп булганмы әле? Һезнең сыгышлар күп булганмы? Стәләр кеше башына инде кышын әле яйын моның белән матар булмай инде. Бер менән дә телефонда куйды. Шуны эшләп куярга кирәк. Аның бер теленә инерсен бөтен гармунда үтәргә кирәк, шуны игырга кирәк бит инде. Уңыш дигәндә, мәсәлән, картофтан, алманан, сливадан исәп алып бардыгызмы, күп уңыш алдыгыз? Нисә машина, нисә арба, нисә ток? Сияне элегрәк сутлай торган инде 60 ведросага торган. 60 бидрә? Әйе. Кайда итеп бетә? Менә кая куярга да белмәй торган инде. Быел 59 гына булдымы? Ханым. Ул хәтле булманы быел әдерәк булгандыр, агастарны кәметтем. Бакса кош-корт та, мал-туар да, матурлык өстендә кеше үстерә баксаны шулай. Сәскәләрем уңдылар, әле роз сәскәләрем менә әле дә ултыралар ялар. Уже адакылары инде яңа гына әле күн куйдым инде җир белән. Картоф күмгәнме? Әйе, картоф күмгән. Башы күренеп калды. Юк. Бер нәмәне дә күрсәтмәм, җир белән күмәм дә куям инде. Әйе, ядына алсам бит инде. Адакы розалар була инде булар. Менә булар бер розалар була бит инде менә. Бигрәк матур. Рәмзил агай, хәтергездәме? 7 апрельдә без һезнең белән шәп йолага нигез алдык. Һездән һоң күрһәтәсәк остага һез матур итеп, менә ошуннан да матуррак булгандыр әле. Журнал өстәле эшләп җибәргәйнек дибез. Ул өстәлде без Белорет районы Үткәл авылына Ришат агай Хайбуллинга алып барып тапшырдык. Бер останан икенче остага символик бүләкләр ташыдык. Без Кырмыскалы районында да булдык, 5 бүләктә дә булдык. Мәсетле, Кыйгы, Дылван, Балакатай, Сакмагыш, Мишкә, Октябрьский, Бөргәнгә хәтлем барып йеттек. Ниһаять, һезгә лә бүләк алып килдек. Бuna бүләк. Соңгы осталарда без Мишкә районы, Мишкә авылыннан күрһәттек. Улар игедәктән Рим һәм Дим Галимовтар. Быел шул тиклем истәлекле ел бөтен республика өчен. Һәм бuna безнең һуңгы бүләгебез дә менә шундай символик. Нимә икән дип уйлайһың бuna? Сувенир бunda сәскәләр курай куярга була. Әйе, бuna осталардан булһа, бунаһы Башкортстан юлдаш телевидениеһендә бай бакса программаны оештыручылардан һеҙгә менә шундай елле курай. Һеҙҙең оста гармунсы икәнегеҙҙе беләбеҙ, Рәмзил агай. Киләһе бакса миҙгелен һеҙҙең курай моңдары астында башлап ебәрербеҙ дип өмөтләнәбеҙ. Еңел генә әйтеп, курайда ла уйнарға өйрәнерһегеҙ дип уйлайым. Беренчедән телевидениега һеҙгә әйтәм килә рәхмәт инде. Шуннан һуң әйтәм килә инде менә ошоны эштәгән кулларга яңадан матур әйберләр язарга ялсын. Егеттәр Гран-при һеҙҙеке булһа, мин уға шат булам. Кызганысҡа ҡаршы тауыш биреп бөттө. Бер генә сер асам. Бынаһы нисек эшләнгән, беләһегеҙме? Был йәбештерелгән. Юҡ шул. Йәбештерелһә еңел генә булыр инде. Шпон йәбештерелмәгән. Аңланым. Уйып, эскә ултыртып эшләнгән. Әйе, моны сверло белән тәңдә һәммән ҡағып, шулай ҡаҡмарлы итеп эшләнелгән. Имән дә ҡаҡҡандар бында. Әйе. Рәхмәт егеттәр, рәхмәт. Конкурстың йомғаҡтары тураһында һуңғараҡ һөйләрбеҙ. Рәмзил агай, һеҙгә ҙур рәхмәт беҙҙең бына конкурсты башлап ебәреүегеҙ өсөн һәм һеҙҙең менән тамамларға рөхсәт иткәнегеҙ өсөн. Артабанда ҡулдарығыҙ талмаһын. Илһам ҡошы ошонда һеҙҙең баш осонда осоп йөрөһөн. Аллаһ Тәғәлә һеҙгә иҫәнлек, һаулыҡ бирһен. Һеҙҙең алтын ҡулдарҙан береһенән-береһен матур мөғжизәләр тыуып торһон. Рәхмәт һеҙгә, рәхмәт. Һәр бер ҡатнашыусы, минең уйымса, ул ошо конкурста еңеүсе булырға лайыҡлы ине. Конкурсанттар өсөн шундай сюрприз әҙерләнек, шундай премьера әҙерләнек. Конкурсҡа йомғаҡ яһағанда
Өфе районы Зубов авылы остаһы Рәмзил агай Фәйзуллиндан шәп клип гармун моңдары яңгыраясак. Шулай булгас, бай бакса программаһының бер генә тапшыруында карамай калдырмагыз, хөрмәтле баксалаштар. Байбакса программаһының кулыңдан куан конкурсында республиканың төрле төбәкләреннән 20-гә якын оста катнашты. Һәр береһе агас, тимер эшендә маһирлыктарын күрһәтте. Искә төшерәйек. Ришат агай, әле һөнәрегез буенча иртеп ябыштырырсызмы? Юк, артып яштырышы түгел, мен профессионал, мен механизатор. Механизатор, тимер эше һезгә якын инде бит. Агас эше ул күңел өсөн. Bunun 17 yıl başlagan mında harayın başın kotarıp utınıga urun işlenim. Hasta kalgan buranelerde 4 yaktan basıp buna üsevdi. Stойкаларды отырттым да, başın meni yaptım. Buna 2 yakta men астын takta bilen yaptım. Üstün парниктан kalgan lista bilen kaplaным. Şunat men станокка көсем. Бұл урам яктан һеҙҙең ҡойма буласаҡ инде. Бындай ҡойма моғайын Рәсәйҙә донъяла берәүҙер әле, бит ҡурайлы ҡойма. Еш ваҡытта мин постоянно әкиәт яраттым бит инде. Ну, әкиәт бу бит инде бөтөн нәрсә әкиәт донъясы. Һеҙҙең өйҙө моғайын хайуандар донъяһында в мире животных дип атап булай бит? Ну, күп кеше шулай ди инде. В мире животных диләр инде. Сказочный дом диләр. Әкиәт донъяһы дип атайҙар. Ха, курткасын киеп күрсәтәбез. Әле үҙегеҙ тектегеҙ. Бөтөн нәрсә үҙ ҡулы белән эшләнә. Ҡорал бит был Айрат. Нисек башҡа килде бына ошо ҡоралды уйлап сығарырға? Ну, без ҡиммәттә яшәйбез бит. Ҡиммәттә газ юҡ. Газ юҡ. Колон хәлне бетерә. Әле килергә өмөт бармы? Станок самый простой инде. Бер кешегә эшләп була. Бына нимә була ул? Мына өстәлдең каркастары. Бу каркастары инде. Әле табуретканы буяп ятаһык дибет. Отыргысы. Дивандары. Бынһы гөлһауыты бит. Гөлһауыты була. Берәй шәхси заказ буенча эшләйегеҙме? Юк, мына үҙем өсөн эшләп ятам. Үҙегеҙ өсөн. Әйтәм маҡтарышаһығыҙ. Бесәткән булмаһа ла, Шишкин Иван Ивановичтыҡы. Триптих итеп эшләгәнһегеҙ бит. Тағын ниндәй рәссамдарҙан өйрәндегеҙ күсермәләр эшләмәгән? Левитандыҡын. Левитан. Күптәрҙекен инде. Картиналарығыҙ күпме? Бер 300 барлар инде. 300-ләп. Һеҙҙең бында өйҙә бер 30 лавығыналар моғайын. Һанаһаңай бит. Ҡайҙа һаҡлана һеҙҙең картиналар? Бүләккә биреп бөтөргән инде. Ҡайҙарҙа? Башҡортостанда күберәге. Тимер эшемә минең атайым 17 йылдан артығыраҡ эшләне колхозда, Ҡайҙа? Алайғыр ауылында, Ленин тигән колхозда эшләне кузнец булып. Кырмыҫҡа районында бик күп матур ҡапҡалар һәм башҡа райондарҙа йөрөгәндә бик матур тимер ҡапҡалар күргән булды. Шуларҙы эшләп ҡарарға килә ине. Һәм эшләнек. Беренсе ваҡытта һәр ваҡыт килеп сыҡмай, 100%-ҡа тиклем. Иң тәүге ҡапҡағыҙ үҙегеҙҙә торғанымы, юҡмы? Юҡ, үҙемдән һуңынан ғына булды. Ыҫтарғас. Бынһы Гена крокодил. Ринат ағай, ни өсөн мына ошондай ағас һандар эшләү менән мауға башланығыҙ? Бәләкәй саҡта уйнап туйманығыҙмы әллә? Бәләкәй чакта, может быть, уйнап туйманығыҙ, йәш ваҡыттан эшләй башлаdık дигәндәй. Мин 47-нче йылда. 47-нче йылға һуғыштан һуңғы ҡайҙа инде бындай уйынсыҡтар әйбет һеҙгә? Уйынсыҡтар йөгөндә теге ватык-потык пыяла. Тимер томор. Тимер томор, шулай. Урман хуҗалығында эшләдем, лесник булып. Урмансы. Урманда йөрөп, шунда Ағас күп. наличниклар ясыйдык, өйгә фигуралар. Тәҙрә ҡапҡастары. Тәҙрә ҡапҡастары. Декоратив ел тирмәне, ҡоҙоҡ, арба, беседкалар. Ринат Абдулла улы бәләкәй архитектур ҡоролмаларҙың төрлөһөн эшләй.
Бодаял балалар баксаһына ул тотыш майдансык бүләк иткән. Кескәйҙәр беседка, тауҙар, паровоз, корабль, конлыҡтарда рәхәтләнеп уйнай. Бәләкәйҙән матурлыҡты күреп, шуға күнегеп үҫә. 91 йылдан бирле эшләп киләм мәктәптә бит инде. Безнең түгәрәк уже ул 25 йыл бара түгәрәк. Бишбүләк районы Ҡунаҡҡол мәктәбенең технология уҡытыусыһы Риф Абзалов 2 диплом эйәһе, рәссам биҙәүсе һәм психолог. Шуға ла уҡыусылар менән еңел генә уртаҡ тел таба. Ул етәкләгән оҫта ҡулдар түңәрәгендә эшләнгән эксклюзив ағас изделияларҙың иҫәбе һаны юҡ. Һауыт-һаба, шкатулка, декоратив тәрилкәләр, шкаф, кәштә, көҙгө, һандыҡтар. Мәктәп фойеһында торған шахмат өҫтәле лә Абзалов егеттәренең эше. Ағасҡа менеп барғандары әсәһе аҫта көтөп тора, мал көтөп торғандары бар. Төрҙөһө бар инде. Улар ҡайҙа инде улайҙар? Өфөлә лә бар, Шишмә районында, Ишембай районында берәү күп итеп заказ биргәйне. Күргәнме, һаман туйҙарҙа ла тирмә эргәһендә ҡуялар. Оста эшләгән йәнлек һындарын шәхси коллекцияларҙа ла, йәмәғәт урындарында, ял парктарында, балалар баҡсаларында ла күрергә була. Был умарта. Умарта? Мин Әй. әле ел тирмәне икән тиһәм. Менә умарта, менә быяғы магазины айырып. Менә ашай асыла. Ысын умартаһымы ағасылға? Менә. Был матурлыҡ нисек тыуҙы? Иң тәүҙә ҡағыҙҙа тыуҙымы, әллә баштамы? Шул әҙерәк ҡағыҙға һыҙып алдык инде. Эштәп бардык, үҙгәртеп бардык. Шул ишек алдында бер тәбиғәттән мөйөшө булһын тип уйланыҡ та. Һеҙгә моғайында фотосессияға килеүселәр барҙыр әле бит Илгиз? Киләләр, туристтар киләләр, килеп төшәләр. Туғандар килеп анда күл эргәһендә. Фотосессия күпме тора? Бушлаймы? Бушлай инде, ҡарап тормай. Халыҡтың ябайлығы. Берәү булһа аҡса эшләп ултырыр инде. Шулай тормай, сит илдә була шайтырҙар. Был кемдең өйө? Шул тиклем матур. Дом с мезонином. Монсы инде ҡыҙға. Ҡыҙығыҙҙы кейәүгә бирҙегеҙме әллә? Ҡыҙға 5 йәшкә. 5 йәш. Исеме нисек? Рита. Туған көнөнә менә 5 йәшкә ясадым менә шундай. Беренсе юбилейына. Әйе. Бисмилла. Бигерәк матур был идәндәргә баҫырға ла. Йәл бит. Ландшафт дизайнын эшләү теләге нисек тыуҙы? Мына монда мендем дә мин и ҡарап тордом өҫтән. Әйе. И менә башҡа килде инде. Әйе. Өй түбәнеме? Планировка ясадым. Ҡайҙа нәрсә була? Шыҡып җирне монда өйөп инде. И менә шундай водопад булды. Нәжип, хәҙер картуф сәсеп берәүҙе лә аптыратып булмай. Без байбаҡса тапшырыуында ғына ла 5-6 ысул күрһәттек республиканың төрлө райондарынан. Менә был агрегатты һеҙ нимәсен уйлап сығардығыҙ? Мәләүез халҡын шаҡҡатырырғамы, әллә үҙегеҙҙең ваҡытты экономияларғамы? Ваҡытты экономияларға, көрәк эшен тотмасҡа. Нисек килде менә был идея? Берәйһенән күрҙегеҙме? Кешеләрҙән отоп, Әйе. күршеләрҙән отоп. Менә ошо һуҡаны уйлап сығарғандан бирле ниндәй ваҡытҡа ҡыҫҡарҙы бәрәңге сәсеү? Күпмегә ҡалды? Баҡсаны ярты көнгән күберәк сәсә торған. Хәҙер 1 сәғәттә, сәғәт ярымда сәсә. Муллағол халҡы һеҙҙе өмәгә саҡыралар әле бит. Йөрөйһөгөҙмө? Өйҙәр буйлап, ихаталар буйлап. Ваҡыт булса ярҙамлашырға барам инде. Май сүлмәге тышынан беленә. Ҡыйғы районы Туғыҙлы ауылында Юлия менән Эльвир Шәрифуллиндарҙың өйө әллә ҡайҙан күренеп ултыра. Тәү сиратта семәрле ҡойма ҡапҡа иғтибарҙы йәлеп итә. Ихатаға үтһәң, тимерҙән селтәрләп эшләнгән ҡоролмаларға, хужалыҡ кәрәк-яраҡтарына тап булаһың. Былар барһа ла уңған ғаилә башлығы Эльвир Мәдхәт улының алтын ҡулдарының емеше. Оста матур-матур эштәре менән ауылдаштарын да ҡыуандыра. Заказға тимер изделиялар эшләй. Күрше ауылдардан да бирәләр, үзебезнең ауылдан да бирәләр. Халҡы. Заказда тултырғанығыҙ юҡ инде? Заказ Аллаға шөкөр булып тора. Хатта тракторығыҙға ла сәскә эшләп ҡуйған. Был тиклем ҡош-ҡортто нисек эшкәртеп өлгөртмәк кәрәк? Күп уйланғандан һуң, Миниян Нафиков үҙ ҡулдары менән шәп ҡорамал эшләп ултыртҡан. Ҡайһын интернеттан, ҡайһын былай, үҙ башың менән. Кер юыу машинаһына ошайтып тиштегеҙ ҙә инде әйбәт. Әйе. Был Улар выписывать алаһың. Интернет аша яҙҙыраһың. Мәскәүҙән. Әйе. Шанкеле. Мәскәүҙәрҙә лә ҡаҙилҡалар микән ни? Йәшелсәне лә еңел генә күмә хәҙер Нафиковтар. Тигеҙ рәттәр булып төҙөлөшөп ултырған картуф плантацияһына күргән бер кеше һоҡлана. Әлкинә Миниян әҙерәк туҡтап
һөйләшеп алайык әле. Әйбәң, әйбәң. Әйтәйек әле тамашасыларга күтәреп, ниндәй аппарат бул? Еп-еңел аппарат, белеле. Моны иретеп ябыштырдыгыз. Әйе. Кулыңдан кылган осталар конкурсы еңүсеһе тавыш бирү юлы менән билдәләнде. Риф Абзалов, Ринат Нәбиев, Радик Әгзәмов, Айрат Гомәров, Марат Хажиев, Рөстәм Нәбиев икешәр тавыш йыйды. Нәҗип Салимов 6, Айнур Хисамов 15, Рим Галимов 18, Рәмзил Валиев 21, Миниян Нафиков 27, Илгиз Муллагылов 42, Фәнис Фәрхетдинов 84, Альберт Галиуллин 121, Дим Галимов 137 тавыш туплаган. Иң сәмле ярыш 2 оста. Белорет районынан Ришат Хайбуллин һәм Кыйгынан Эльвир Шарифуллин арасында барды. Тавыштар буенча әле береһе, әле икенчесе алга сыкты. Көсөргәнешле бәйге Эльвир Шарифуллиндың еңүе менән тамамланды. Уның өчен 31 октябрь 24 сәгатькә 1688 тавыш бирелгәйне. Ришат Хайбуллин бик адга гына калышып, бәйгене 1348 тавыш белән тамамланы. Еңүсене Туймазы торба заводынан беседка көтә. Котлайбыз. Осталар конкурсы тамам. Гран-при тапшыру тантанаһыннан репортажды алдагы сыгарылыштарда күрһәтербез. Хәзер осталардан оставикәләргә күсәйек. Бәйләнештә селтәрендә Байбакса битендә бик көнүҙәк һорау күтәрелгән. Кәбестә тозлау һәм маринатлау буенча шәп рецепттар күрһәткәйнегез. Шул тапшырыуларны таба алмайбыз, ярдәм итегез, зинһар дип язган безгә Гөлүзә Шәрипова. Булдырабыз уны. Остабикәләрдән иң шәп рецепттарны иҫкә төшереп китәйек. Байбаксаның архивын байҡайыҡ. Без кәбестәне зур кисәкләр белән тозлайбыз. Зур кисәктән. Әйе, моның өчен безгә кирәк булачак тоз, су, укроп кирәк булачак. Хәзер бит инде агач бачоклар юк, бочкалар. Алар биткән. Шуңа күрә безгә хәзер шул кәбестәне 4-кә бүлергә кирәк. Беренче, кәбестәне 4-кә бүләбез. 4-кә бүләбез. Күчәннең моны ягыннан шушайтып куйыгыз. Шушайтып, күчән, что беләксән, күчән һәр бер кусокка күчәннәр эләксән. Яфракларны тотып торырга тиеш. Әгәр дә зур булса, шуны тагын да шушайтып бүлегез. Әле зурмы? Кусок зур, әле пока зур. Тагын бердән. Тагын берне менә шулайга, шушы булып кына матур гына әйтеп бирегез. Әйе, юк, менә шуның шулай туры килсен. Менә безнең хәзер фляга тулып килә бит инде. Последний кисәкләрне салабыз, уже менә аз гына калды. Басып салабызмы? Әйе, басып салырга кирәк, что безнең анда воздух калмасын. Күпме һауга, күпме тоз салабыз? 10 литр суга, безнең кайнап торган суга, кипяченый су, кайнаган эссе суга 1 стакан туз салабыз. Димәк, 1 бидра һауга 10 литрга 1 стакан туз. 1 стакан, әйе. Аңлашылды. Хәзер Крупны озына жәлләмәгез, бакча тулы менә чыгып тора, әрсез, крупны сипкәннән тыш. Хәзер без кайнаган суны шуның өстенә салабыз. Тултырганчы салырга кирәк. кайнап торган эссе һауга 1 тоз салабыз. Тузны вишеретергә. Был файдалы ни өчен кирәк? Безнең алюмин Савыт савыт бит инде. Алюмин савыт окислят итә тузны. Шуңа булырга да я эмалированный, я агач мишкә булырга тиеш. Шуңа күрә мен куйдым, полиэтилен мешок. Шуңа кәбестән тутырдык бит инде. Организмга зыяны тимәсен өчен полиэтилен мешок куйдык. Тулдымы? Тулды, әйе. Безнең һау күпме бу? Хәзер мешокны шушылай итеп китерәбез бергә. Бергә шайтырып бәйләйбез дә, өстенә ташыбыз чистабыз, но все равно ташын тәме чыкмасын өчен мешокка тагабыз. И шуны шайтырып, нык итеп бастырып, бактырып, фляканың өстенә шайтып куярга кирәк. Сезнең кәбестәгез нык итеп басылып ятсын. Монда һавага барга тиешле бу. Каплайбыз да 3 көн ел урынга куябыз. Ел урындамы? Яки бүлмә? Бүлмәнең температурасында кайда кухняның инде шунда торырга тиеш. Идәндә утырырга мөмкин. Идәндә утырырга мөмкин. 3 көн шайтып утырасы әзер буламы? Юк, әзер булмай. 3 көн айырмай, акасын әзер була. 3 көннән соң сезнең әшеде бит инде. Шуннан соң негенә тышка, ул хәтта салкын булмаган урынга утыртып торабыз. Шуланга. Шуланга манда 10 көн эчендә сезнең кебестәгез әзер була. 10 көн эчендә. Әйе. Маринатлы кәбестә, салат. Аның өчен безгә нәмәләр кирәк? Кәбестә, Кәбестәле кирәкме? кишер, Туз, шикәр, сарымсак, 9% уксус, аш һәркәһе, һәм көнбагыш мае. 1 литр кайнар һау. Хәзер эште нимәнән башлайбыз? Кишердән
Хәзер буларны нимә эшләтәбез? Хәзер банкага тутырабыз. Ошо банкага? Әйе. Нисек итеп тутырабыз? Башта кәбестә. Кәбестә. Шуңа хәзер кишер халабын бит. Хәзер кишер. Харымхак халабымы? Хәзер харымхак. Хәзер тагы кәбестә бит. Кәбестә. Ә тузы һәр катлам һайын һалмайбызмы? Юк, алмайбыз. Хәзер менә нимә һалабыз? Ярты стакан шәкәр. Туз һалабыз бит. Тузы 2 калак. 2 калак. Шуннан тагы нимә һалабыз? Ярты стакан көнбагыш мае. Аш шәкәре 9%. Шулай ук ярты стакан, ату калак кирәкмәй. Хәзер Кайнат һыу алабыз. 1 литр. Ошоны хәзер без үй шартларында өйдә һакларга тиеш. 3 көн утыра өйдә. 3 көндән һуң ашарга була. Лира Камалиева безгә беренче рецептты яһап күрһәтте. Еңел генә рецепт бер суткалагына әзер була торган маринадланган кәбестә. Бик матур күренә. Матур төс бирһен өчен сөгелдер кушабыз. Бул кәбестә бөтенләй китәме әллә яртыла итәме? Яртыла ите. 1-2 кило кәбестә. Маринатланган кәбестә эшләйбез иң тәүдә. Монда әнә хәзер күпме кәбестә һалдык, күпме кишер һәм сөгелдер. 2 кило кәбестә, бер зур гына сөгелдер һәм 2 зур гына кишер. Харымхакты? Харымхакты ваклап турайбыз. Дүртәүме? 3-4 штук. Менә һәргә икәүһе тизрәк булыр. Маринадты нисек эшләйбез? Литр ярым һауга Әйе. кушабыз 3-4 тырнак харымхак, 3-4 лавр япрагы, 150 грамм көнбагыш мае, 150 грамм уксус һәм 2 аш калагы тоз, 2 аш калагы шәкәр кушабыз. Шәкәр кушабыз. Әйе. Һәм бер төкле борыз. Хәзер менә ошо маринадты нимә эшләтәбез инде? Ошонда һалабызмы? Әйе. Хәзер ошо сөгелдер кәбестәләрдә булгатабыз да, ошо маринадты куябыз. Ябып кына өстен кенә әдрәк басырып кына тарелка менән кына басырып кына. Өстенә һавы сыккансы? Әйе, һавы сыккансы басырып кына, бер суткала әзер була. Ошонда утыр һала яраймы? Әйе. Банкаларга утырып капкасына каплап куйсаң да яраймы? Әйе, була. Үзе ябай һәм үзе тәмле рецепт. Осталар конкурсы артта калды. Остабикәләр кышкылыкка кәбестәне һәр төрле итеп әзерләне. Димәк, хушлашырга ла вакыт. Бай баксала киләһе сырышканга тиклем.